ע"ח עמוד ב' אין די משנה, די ערשטע משנה. האומר בני זה ממזר, איינער וואס זאגט אויף זיין זון בני זה ממזר, ער איז א ממזר אינו נאמן. א טאטע איז נישט נאמן צו זאגן אויף זיין זון אז ער איז א ממזר. okay. אפילו שניהם אומרים על העובר שבמעיה, אפילו די א מאן מיט א פרוי ביידע זאגן, obviously די פרוי וואס טראגט די קינד, און איר מאן, זאגן ביידע אז ס'איז א ממזר, אז די קינד איז נישט, I guess ער זאגט אז די קינד איז נישט זיין קינד, און זי איז מסכים מיט אים, אפילו הכי די הלכה אינם נאמנים, רבי יהודה אומר נאמנים. ס'איז מחלוקת די חכמים און רבי יהודה אויב א טאטע איז נאמן צו זאגן אויף זיין זון אז דער זון איז א ממזר. יעצט בעצם איז אביסל א אויף אזוי ווייט אויב איז א ממזר נישט זיין זון, right? איז רש"י זאגט אז ער זאגט שנולד לו מחייבי כריתות. אבער נישט נאר דעם, אבער meaning ביידע מינים, ביידע מיני, ביידע ביידע meaning נישט זיין זון, אבער דאס איז די point אז איינער קען זאגן אז איך זאג אז דער זון איז נישט מיין זון ער איז פון איינעם אנדערש. איז דאס די מחלוקת חכמים רבי יהודה אויב ער איז נאמן אדער נישט? מאי ואפילו שניהם, פארוואס דארף איך דאס זאגן אז אפילו ביידע? וואס לייגט דאס צו? די חכמים זאגן אז א טאטע איז נישט נאמן זאגן זיין זון איז א ממזר, ער איז נישט נאמן, און אפילו זי איז מסכים מיט אים איז אויך נישט נאמן. גמרא וואס האסטו דא צוגעלייגט? גמרא לא מיבעיא לא מיבעיא קאמר לא מיבעיא איהו דלא קים ליה נישט נאר אה welcome העשי. לא מיבעיא אז די טאטע איז נישט נאמן ווייל די טאטע ווייסט נישט. ווייל די טאטע ווייסט נישט, אבער אפילו אי, ער ווייסט נישט צו ס'איז פון אים צו ס'איז פון א צווייטן, ווי זאל ער וויסן בעצם? איז איז מה שאין כן זי, זי ווייסט, זי ווייסט ווען זי איז געווארן מעוברת, זי ווייסט וואס זי האט אלץ אפגעטון, און ממילא קען זיין די פרוי איז מער נאמן צו זאגן צו זאגן אז בני זה ממזר, איז וועגן דעם דארף שטיין אזוי, נישט נאר די טאטע איז נישט נאמן, נאר אפילו די מאמע וואס די מאמע ווייסט מער וואס גייט פאר ווי די טאטע, אפילו הכי, אפילו איהי דקים ליה לא מהימנא, ולא מיבעיא היכא דאית ליה חזקה דכשרות, און נישט נאר אין די רישא ווי מען זאגט אויף א מענטש, יא ס'דרייט זיך ארום איינער פופצן זעכצן יאר אלט א בחור קען טון א רעבישע שידוך, און און ער איז מ האט א חזקה דכשרות אזוי ווי יעדע איד, און פתאום קומט די טאטע און די טאטע זאגט ניין ער איז א ממזר. עס קען זיין אין אזא אופן איז טאטע נישט נאמן ווייל די טאטע האט גענומען איינער וואס האט א חזקה דכשרות און ער מאכט אים א ממזר. אבער א עובר, א עובר האט נישט קיין שום חזקה, א עובר איז נישט קיין מענטש. און וועגן דעם א עובר וואס האט נאך נישט קיין חזקה איז קען קען זיין אז דעמאלטס at the get go קען מען אים פסל'ען, קא משמע לן, ולא מיבעיא היכא דאית ליה חזקה דכשרות לא מהימנא. אלא אפילו עובר נמי דלית ליה חזקה דכשרות לא מהימנא. איז וועגן דעם איז דא צוויי חידושים אין די סיפא וואס איז נישט דא אין די רישא, איינס איז אין די עצם fact אז די baby איז נאכנישט געבוירן ממילא האט ער נאכנישט קיין חזקה דכשרות, און וועגן דעם איז א גרעסערע חידוש אז די עלטערן זענען נישט נאמן, און צווייטנס אז נישט נאר די טאטע איז נישט נאמן אפילו די מאמע איז אויך נישט נאמן צו זאגן אז בני זה ממזר. רבי יהודה אומר נאמנים, רבי יהודה זאגט זענען יא נאמן כדתניא יכיר, א בכור שטייט אין די פסוק כי בכור בן השנואה יכיר, לתת לו פי שניים, אז איינער האט א בכור פון א בן הבכירה און א בן השנואה, איז די א בן האהובה און בן השנואה, איז די בכורה איז די טאטע'ס דזשאב צו recognize ן זיין עכטע בכור, זיין עכטע עלטסטע זון אלץ די בכור. איז יכיר מיינט נישט נאר ער recognize ט עס פאר זיין ביזנעס, נאר ער recognize ט עס פאר אנדערע מענטשן אויך, יכיר יכירנו לאחרים. מכאן אמר רבי יהודה נאמן אדם לומר זה בני בכור. כשם שנאמן אדם לומר זה בני בכור, אזוי ווי א מענטש האט א נאמנות צו זאגן אז דאס איז מיין זון א בכור, כך נאמן אדם לומר זה בן גרושה בן חלוצה, דער זון איז אויך א פסול'ער זון, ער איז נישט נאר א בכור, ער איז אויך א פסול'ער זון, אונז האבן שוין געזען תוס' ברענגט פון ירושלמי אז וויאזוי זעהט מען דאס פון די פסוק פון יכיר איז אינו נאמן צו זאגן אז די זון איז פסול, ווייל אונז האבן דאך געלערנט אז בכור בן השנואה אז שנואה מיינט די שנואה בנשיאה, אזוי האבן מיר געזעהן פריער דף ס"ח, אז שנואה מיינט, די גמרא זאגט ווי קען זיין די תורה האט רופט א פרוי א שנואה, די תורה האט ליב א פרוי, די תורה האט פיינט א פרוי, נו וואס מיינט, ס'מיינט אז שנואה בנשיאה ווייל די תורה האט פיינט די marriage. און אפילו אויף דעם שטייט יכיר, אז די טאטע האט א נאמנות מכיר צו זיין אז דער זון קומט ארויס פון א relationship וואס די תורה האט פיינט, און ממילא איז די טאטע נאמן נישט נאר צו זאגן אז דער זון איז א בכור, דער זון איז א פסול'ער זון. חכמים אומרים אינו נאמן. פיין. אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא בשלמא לרבי יהודה היינו דכתיב יכיר, אלא לרבנן יכיר למה לי. וואלט געדארפט שטיין כי בכור בן השנואה יתן פי שניים, עפעס אזוי. וויאזוי שטיין יכיר? גמרא בצורך היכירא. אויף א אופן ווי מען דארף היכירא. אז מען ווייסט נישט ווי איז דא א ספק אז די טאטע נאמנות. אה ניין, איך האב נישט גוט געזאגט, לכאורה די אופן איז, די די דאס איז. קשיא איז פארוואס דארף שטיין יכיר? אז בעצם יעדער ווייסט ווער די בכור איז, די בכור איז די בכור. די איינציגסטע אופן ווי די דארפסט האבן יכיר, meaning, וואס איז די גאנצע געדאנק פון יכיר? אז די ווייסט נישט ווער די בכור איז און די טאטע איז דער וואס גיבט דער וואס גיבט נאמנות פאר אנדערע מענטשן. איז אויב די טאטע איז נאמן אויב יכיר, לויט רבי יהודה אז יכיר מיינט אז ער גיבט נאמנות פאר אנדערע מענטשן אויף די status פון די זון, פארשטיי איך וואס די תורה דא דארף דא געבן א עקסטערע כח פון יכיר, אבער סתם צו זאגן א בכור וואס יעדער אין די וועלט ווייסט איז בסדר, יעדער איינער האלט מיט ווער דיין בכור איז. וואס איז די עקסטערע יכיר? זאגט גמרא טאקע בצורך היכירא, ווען מ'ווייסט נישט ווען, ווען ס'קומט דא איינער אן וואס קיינער קען נישט זיין משפחה, ער קומט דא אן מיט צוויי קינדער וואס זעען אויס די זעלבע עידזש, איז דעמאלטס דארף ער האבן ממרות צו זאגן אז דער זון איז מיין בכור. זאגט גמרא פשיטא. למה לי קרא, מיגו דבעי מיזל למתנה, מי לא יהבי ליה, מי לא יהבי ליה, זאגט די גמרא, בסדר, פיין, איז קומט די תורה זאגן א מורא'דיגע חידוש, אז ווען דו ווייסט נישט ווער די זון איז, ווייל ער האט צוויי זון וואס זענען א similar age, און קיינער האלט נישט מיט ווער זיינע קינדער זענען ווייל יעצט אראפגעקומען פון די שיף, זאגט די תורה, די טאטע האט א כח צו זאגן, ער האט א נאמנות צו זאגן, וועלכע זון איז זיין עכטע בכור, פרעגט די גמרא, נו, גלייב אים נישט, גלייב אים נישט. און איז קען דער טאטע ווייטער, וואס וויל ער טון? ער וויל געבן די זון פי שניים, ער קען אים געבן אלע נכסים. מען רעדט דא א טאטע ליגט אויף זיין טויט בעט, און דער טאטע דארף דא זאגן פאר די עולם ווער איז זיין legitimate בכור, right? איז דא א עקסטערע פסוק אין די תורה אז די טאטע האט א נאמנות צו זאגן ווער זיין בכור איז. איז לויט רבי יהודה אז יכיר מיינט אז די טאטע האט א נאמנות צו זאגן דער קינד איז א ממזר אדער דער קינד איז א בן גרושה בן חלוצה, פארשטיי איך פארוואס דארף שטיין יכיר. אבער לויט רבנן אז סך הכל דו דארפסט מיך קומען דא זאגן א ספק ווען א technical זאך, איך ווייס נישט ווער די בכור איז, גייסט מיר זאגן ווער די בכור איז, איז וואס דארפסטו, וואס דארפסטו מאכן א חידוש אין די תורה דו גלייבסט, דו דארפסט אים anyway גלייבן, וואס גייסטו טון, גייסט אים נישט גלייבן, ער קען דיך אפטון, ער קען געבן אלע נכסים פאר די זון, ער קען געבן פי שניים, ער קען זאגן אזוי, דו שמעון, וואס די גאנצע וועלט זאגט אז דו ביסט מיין צווייטער זון, איך זאג ביסט מיין בכור, און אויב עטס גלייבטס מיר נישט, איך גיי געבן פאר שמעון יעצט אין front פון יעדעם איינעם, פי שניים, און אלע שונאים זאלן פלאצן, קענסט אים גארנישט טון. וואס קענסטו אים טון? איז ממילא וואס האסטו, מוזט אים גלייבן, מיגו דבעי, איז קען ער געבן א מיזל ליה במתנה, זאלסטו אים anyway גלייבן אז ער איז א בכור, און וואס דארף די תורה דיך געבן א פסוק פון יכיר? גמרא למאי הלכתא ליה פי שניים פשיטא, למה לי קרא מיגו דבעי מיזל למתנה מי לא יהבי ליה? זאגט די גמרא ניין, אמאל נישט. פארוואס דארף איך יכיר? ווייל אסאך מאל איז דער מענטש האט נכסים, איז ביסט גערעכט, איך קען אים היינט געבן פי שניים, אבער וואס וועט זיין אויב מארגן טו איך א גרויסע deal און אפאר טעג שפעטער וועט ער שטארבן? איז אינצווישן דא געווען א גרויסע deal, ער האט געמאכט נאך פינף מיליאן דאלער, פון די פינף מיליאן דאלער איז נישט דא קיין, איז נישט דא קיין, איז נישט דא קיין, איז נישט דא קיין נאמנות, ווייל ער קען עס אים נישט געבן במתנה, ער האט נישט קיין מיגו, א מיגו איז נאר דא, ביסט גערעכט, א מיגו איז דא אז מיגו וואס איך קען אים יעצט געבן א מתנה, גלייב מיך אז ער איז דער בכור. גערעכט. no problem. I'll go with it. איז וועגן דעם אלעס וואס דו own סט יעצט איז פי שניים ווייל איך גלייב אז ער איז דער בכור ווייל דו האסט א מיגו. אבער anything פון this point און forward וואס דו קענסט אים יעצט נישט אוועקגעבן ווייל ס'באלאנגט נאכנישט פאר דיך, ווייל ס'איז א דבר שלא בא לעולם, ס'באלאנגט נישט פאר דיך, און ממילא יא אלע פירות וואס גייען וואקסן next יאר, next יאר קומט א produce, מורא'דיג, דריי מיליאן דאלער, די דריי מיליאן דאלער קענסטו נישט יעצט אוועקגעבן, אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, וועגן דעם זאלסטו נישט זיין נאמן, אן יכיר וואלסטו נישט געווען נאמן. זאגט די גמרא, וועגן דעם דארף איך האבן יכיר, אז כדי ער זאל קענען געבן נאמנות פאר די פירות פון נעקסטע יאר. זאגט די גמרא, מאכסט דאס בשלב של למה די גמרא בנכון שלא לאחר מכאן. פרעגט די גמרא לר' מאיר דאמר דמקנה דבר שלא בא לעולם יכיר למה לי. לויט ר' מאיר, וואס ר' מאיר זאגט אז אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, פשט איז איך קען געבן פאר מיין זון פי שניים פון די tomatoes וואס גייען וואקסן נעקסטע יאר. איז אויב אזוי דארף איך נישט יכיר. וואס דארף איך א פסוק מיך צו זאגן אז א טאטע האט א נאמנות צו זאגן וועלכע זון איז די בכור? איך וואלט עס געוואוסט אן א פסוק. פארוואס? ווייל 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 דו מוזט אים גלייבן ווייל אויב נישט קען ער אוועק געבן anything. ער קען אוועק געבן פי שניים פון זאכן וואס ער האט יעצט, ער קען אוועק געבן פי שניים פון נכסים וואס ער גייט האבן נעקסטע יאר, און finish, וואס דארף מען האבן יכיר? די גמרא. וואס? זאגט די גמרא נכסים שנפלו לו כשהוא גוסס, אז ווען ער איז א גוסס איז דעמאלטס איז א מענטש וואס איז א גוסס איז נישט קיין בר דעת, פשט אזוי, אפילו ווען איך האלט אז אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, די קנין איז חל, לכאורה ווען ווען ס'וועט שוין זיין בעולם איז דעמאלטס וועט עס חל זיין, איך קען יעצט זאגן אז אז איך קען יעצט מאכן א קנין, די קנין וועט זיך ענדיגן ווען ווען transfer ט זיך actually די מתנה פון מיך צו אים, יא וואס די מחלוקת אויף דבר שלא בא לעולם איז, קען איך עפעס אוועק געבן, קען איך יעצט מאכן א קנין אויף עפעס וואס exist נישט, קען איך דיך יעצט פארקויפן די tomatoes פאר next year? פיין. אדער נישט, וואס דאס איז פשוט לכאורה נישט ווייל די tomatoes exist ן נישט, און אדער יא, אז איך קען יעצט initiate ן א קנין, און די קנין וועט זיך יעצט אנהייבן, אבער די tomatoes ווערן נישט דיינס ביז זיי actually זענען דא, ווייל ס'דאך נישט דא קיין tomatoes יעצט. זאגט די גמרא א גוסס איז א גוסס קען שוין נישט געבן קיין מתנות, א גוסס איז נישט דאהי. ס'איז נישט כאילו ווי א מענטש שלאפט, ווען א מענטש שלאפט איז, ווען א מענטש שלאפט איז פונקט יעצט שלאפט ער, א גוסס איז בעצם, אזוי ווי אונז האבן שוין געזען די גמרא פריער אין אנהייב בעשרה יוחסין, רוב גוססין למיתה. א גוסס איז דריי פערטל דארט. איז א גוסס קען שוין נישט געבן קיין מתנות. און ממילא דער מענטש גייט געווינען די לאטערי ווען ער איז א גוסס, און דעמאלטס קען ער שוין, אפילו אויב איך האלט אויך די מקנה דרשו לבד עולם, איך קען נישט יעצט אוועקגעבן די נכסים וואס איך וועל באקומען ווען איך וועל זיין א גוסס. און ממילא אויב דער טאטע וויל ensure ן אז דער קינד גייט ירש'ענען פי שניים פון אלע פון זיינע נכסים, און האט ער נישט קיין מיגו פאר דעם, ווייל ער קען עס נישט אוועקגעבן פריער, פאר דעם מוז מען האבן יעקב לויט די רבנן. ווי האלט מען דא? יעצט האלט מען דא איז דא מחלוקת רבי יהודה און די חכמים אויב עלטערן אויב א טאטע האט א נאמנות צו זאגן זה בני ממזר דאס איז די מחלוקת אזוי זענען מיר אנגעקומען צו די גאנצע פלאנטער האט א טאטע נאמנות צו זאגן זה בני ממזר די חכמים זאגן אז נישט ר' יהודה מיין איך זאגט אז יא א טאטע איז יא נאמן צו זאגן ער איז א ממזר יעצט די חכמים זאגן זייער הלכה אז נישט סיי ווען ס'איז דער טאטע אליין סיי ווען ס'איז די טאטע מאמע צוזאמען סיי ווען ס'איז דא א חזקה דכשרות כ'ווייס ווען ס'איז נישט דא across the board זאגן די חכמים עלטערן זענען נישט נאמן צו פסל'ן זייערע קינדער רבי יהודה זאגט א יא הלכה ווי רבי יהודה אז א טאטע האט א כח צו זאגן אז זיין זון איז א ממזר ער איז נאמן. יעצט אונז האבן געהאט נאך א א די גמרא האט געוואלט זאגן אז לויט רבי יהודה פארשטיי איך וואס דארף שטיין יעקב לויט די רמב"ם פארשטיי איך יעקב לכאורה עס איז דא א מיגו סתם צו זאגן פי שניים איך ווייס ווער דער בכור איז די גמרא הייסט און דו ווייסט נישט ווער דער בכור איז איז נאך אלץ האב איך א מיגו אז ער קען אלץ אוועק געבן זאגט די גמרא נאך דאס שלאפן לאחר מכן. איז זאגט די גמרא לויט ר' מאיר וואס אפילו דאס קען איך אויך אוועקגעבן פריער וואס דארף איך א עקסטערע פסוק, לכאורה דער טאטע זאל אייביג זיין נאמן ווייל ער האט אייביג א מיגו אז ער קען יעצט געבן פי שניים פון זיינע נכסים, זאגט די גמרא נכסים אסור גוסס. פיין זאגט די הייליגע משנה, מי שנתן רשות לשליחו לקדש את בתו, איינער מאכט א שליח ער זאל גיין מקדש זיין זיין טאכטער פאר אים, והלך והוא וקידשה, און ער איז געגאנגען אויך און מקדש געווען זיין טאכטער. ווענדט זיך, אם שלו קדמו קידושיו קידושין, אויב זיין קידושין איז געווען קודם, איז זיין קידושין א קידושין, אויב של שליחו קדמו קידושיו קידושין, whoever האט ערשט מקדש געווען די פרוי, זיין קידושין איז די איז די קידושין און די פרוי בעצם at that point forward איז אשת איש, און די צווייטע מענטש קידושין איז void. ואם אינו יודע, אויב מען קען נישט וויסן, שניהם נותנים גט, איז ביידע זאלן געבן א גט, ואם רצו אחד נותן גט ואחד כונס, אויב זיי ווילן, אויב די פרוי וויל חתונה האבן מיט א דריטע, איז דארף זי א גט פון ביידע, ווייל ביידע זענען ספק, אבער אויב איינער וויל חתונה האבן מיט איר זאל די אנדערע געבן א גט, און נאר נאכדעם קען זי חתונה האבן מיט די אנדערע, ווייל ביז דעמאלטס איז זי א ספק אשת איש. פיין, וכן, האשה שנתנה רשות לשליחה לקדשה די זעלבע זאך, והלכה וקידשה את עצמה. א פרוי וואס האט געמאכט א שליח, א עלטערע מיידל, וואס זי בעצם זי, די טאטע קען איר שוין נישט מקדש זיין, און זי שיקט א שליח זאל איר גיין מקדש זיין, און אויך איז זי געגאנגען און זי האט געטראפן א חתן אליין קודם, והלכה וקידשה את עצמה, אם שלו קדמו קידושיה קידושין, של שליחו קדמו קידושיה קידושין, ואם אינו יודע, ואם אינו יודע שניהם נותנים גט, ואם רצו אחד נותן גט ואחד כונס, די זעלבע הלכה ווי פריער, זאגט די גמרא וצריכא. פארוואס דארף איך האבן די זעלבע case ביי ביידע אז סיי ביי ווען די טאטע האט געמאכט א שליח און סיי ווען די פרוי מאכט א שליח. זאגט די גמרא אזוי, דאי אשמעינן גבי דידיה, וואלט איך געזאגט אזוי, אז נאר משום דגברא קים ליה ביוחסין, אבל איתתא דלא קים לה ביוחסין, אימא לא ניהוו קידושיה קידושין. ווען זאג איך אז די טאטע'ס קידושין ווען זאג איך אז דא דא א ספק? דא זאג איך דא א ספק אז ווען די טאטע ווען די טאטע איז דא דא צוויי מענער וואס ביידע קענען די ביזנעס פון יוחסין איז די טאטע טראכט צו זיך אז די טאטע האט געמאכט א שליח right? אבער יעצט די טאטע כאפט אינמיטן איך trust נישט די שליח איך וויל אליין די טאטע trust זיך מער ווי ער trust די שליח, ממילא האב איך מורא, איז דארט איז דא א סיבה צו זאגן אז מ'דארף חושש זיין פאר ביידע קידושין. אבער א פרוי וואס האט זיך מקדש געווען ווען זי האט געמאכט א שליח א מאן, זאג איך אז בעצם זי זי trust זיך נישט. זי האט טאקע גענומען קידושין פון א צווייטן, אבער איר קידושין פון א צווייטן איז נישט געווען, ס'איז געווען אויב יענער גייט צוריקקומען און ער האט געזאגט ער האט קיינעם נישט געטראפן, דעמאלטס גיי איך נוצן די קידושין, אבער בעצם היות זי ווייסט אז זי קען נישט די ביזנעס, זי ווייסט נישט ווער איז א כשר'ע איד ווער ס'איז נישט קיין כשר'ע איד, וועם מ'מעג חתונה וועם מ'מעג נישט חתונה האבן, איז ממילא זי trust זיך נישט, און ממילא אפילו זי האט מקבל געווען קידושין פאר זיך אליינס. בעכט האט זי נישט מבטל געווען איר שליח, זי וויל די שליח זאל ווייטער נעמען קידושין פון איר, און נאר אויב ער קומט צוריק empty handed האט זי שוין עפעס א insurance policy, האט זי דא א צווייטע, אבער די טאטע, די טאטע, די טאטע trust זיך מער ווי ער trust יענעם, און ממילא ווען ער נעמט קידושין, איז דא א ספק טאקע צו זאגן, אויב איך ווייס נישט וועמענס קידושין איז קודם, דארף איך חושש זיין פאר ביידע. יא, ס'איז קלאר די די צד? פיין, דאס איז צד number one. צד number two איז ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די פרוי, זאג איך סוף כל סוף די פרוי טרעפט א שידוך פאר זיך אליינס. זי טרעפט א שידוך פאר זיך אליינס, זי האט געטראפן איינעם, איז וויל זי נישט אז קיינער זאל זאגן גארנישט. זי האט שוין מבטל געווען די אנדערע שליח, זי האט אפגעמאכט אז זי גייט זיך אליין טרעפן א שידוך, דעמאלס זאג איך אז איר קידושין האט טאקע א תוקף. אבער, אבער די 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 טאטע ווען ער האט געמאכט א שליח, זאג איך אז זאג איך אז ער איז נישט אזוי, ער קוקט נישט אן זיין קידושין אזוי גוט, ער טראכט בעצם אז זאל די שליח'ס קידושין זיין די קידושין, יא וואס איז די, יא whoever comes first. מ'קען מבטל זיין די שליח. ניין פארקערט, ס'איז נישט who comes first, ס'איז ער קוקט נישט אן זיין קידושין ווי די עכטע קידושין, ער האט געמאכט א שליח, איז די שליח'ס קידושין זיין א שליח, פארוואס האט ער אינצווישן געמאכט א שליח? just in case. ער פארקערט, ער קוקט, ער זאגט אזוי, זאל יענער טרעפן די שידוך, כ'האב יענעם געשיקט זאל ער טרעפן די שידוך, איי וואס גייסטו נעמען קידושין פון א צווייטן, וואס וועט זיין אויב יענער צוריק קומען אן גארנישט? פשט אזוי, איך וויל נישט בעכט מקדש זיין מיין טאכטער יעצט. ביידע פון זיי זאגן די זעלבע, ביידע פון די צדדים זאגן אזוי, די שאלה איז אזוי, אונז האבן געלערנט א הלכה אז אויב איינער געמאכט א שליח און בשעת מעשה האט ער מקדש געווען אז מען דארף חושש זיין פאר ביידע, זאגט די גמרא פארוואס דארפסטו זאגן די הלכה ביי ביידע אז מען דארף חושש זיין ביי ביידע? פארוואס ביי ביידע פון די cases, סיי ווען די טאטע האט געמאכט א שליח מקדש זיין זיין טאכטער, סיי ווען א פרוי מאכט א שליח זי מקדש זיין פאר זיך, פארוואס ביי ביידע פון די cases דארפסטו מיך זאגן אז איך דארף חושש זיין אז ביידע'ס קידושין איז גוטע קידושין סיי די שליח סיי די פרוי, אדער סיי די שליח און סיי די טאטע? ווייל ביי יעדער איז דא א חידוש. ביי ווען די פרוי אליין מאכט א שליח איז דא א איז דא א סיבה צו זאגן אז זי וויל יא איר קידושין ווייל ס'איז איר אליין. און ממילא איז דא א סיבה צו איז איז דארף איך חושש זיין סיי פאר איר און סיי פאר די שליח פשוט ווייל דו ווייסט נישט קען זיין די שליח איז געווען קודם. אבער כמובן לאמיר זאגן מען מען דארף אייביג חושש זיין פאר די שליח ווייל די שליח איז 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 קען זיין געווען קודם. די שאלה איז דא פארוואס דארף איך חושש זיין פאר די מענטש אליין? פאר די פרוי דארף איך חושש זיין ווייל ס'איז דא א סיבה צו זאגן אז די פרוי איז עקסטער איז איז זי וויל זי מיינט איר קידושין ערנסט ווייל זי איז דער וואס גייט וואוינען מיט דעם מאן און ממילא זי וויל זי קוקט זיך גוט נאך און ממילא איר קידושין איז א ערנסטע קידושין. פיין, דאס איז די סיבה צו זאגן די פרוי'ס קידושין איז איז גוטע קידושין. די טאטע'ס קידושין איז איז אין די אנדערע case די סיבה צו זאגן אז די טאטע וויל דווקא איז ווייל די טאטע קען די ביזנעס פון יוחסין גוט און ממילא איז ער האט געטראפן א גוטע שידוך פאר זיין טאכטער איז זאג איך אז ער איז חושש פאר דארף אז ער זענען אז ער מיינט עס ערנסט. פארוואס זאג איך נישט אז ער האט מבטל געווען די שליח אדער זי האט מבטל געווען די שליח once? איז אין הכי נמי, ווען דו ווייסט ווען, ווען דו ווייסט ווען ווען די קידושין איז געשען ביסטו גערעכט, פראבלעם איז דו ווייסט נישט. ווען דו ווייסט ווען דו ווייסט ווען די שליח איז אויב די טאטע מבטל די שליח און ער זאגט אז דינסטאג צופרי האט ער מבטל געווען די שליח און די שליח קומט צוריק און ער זאגט אז דאנערשטאג האט ער מקדש געווען איז אין הכי נמי די פרוי נישט מקודשת דאס איז די ערשטע פאל אין די משנה דאס איז די ערשטע דין אין די משנה. איך זיכער נישט גוט געלערנט. ס'זעט אויס אז רשי לערנט אז ס'גייט ארויף אויף די ערשטע פאל, איך האב געלערנט די הלכה אויף די צווייטע פאל, די צריכותא, אז ווען זאג איך אז ער האט מבטל געווען די שליח? פיין, ס'איז די זעלבע צריכותא, ס'איז נאר אויף די ערשטע פאל נישט די צווייטע פאל, פיין. פיין. איז איתמר. איתמר. יא, בסדר, זייער פשוט. ווען זאג איך אז די אז אז דעם ווען ער האט מקבל געווען קידושין קודם האט ער געמיינט מיט דעם מבטל צו זיין די צווייטע שליח? פיין, מאך אזוי די צריכות. איתמר קידשה אביה בדרך. okay, פון דא ביז ווי מ'גייט לערנען היינט איז איין סוגיא, און דאס איז די סוגיא פון חזקות. די סוגיא פון חזקות. okay, ס'איז אביסל א, מ'דארף משים לב זיין. לאמיר לערנען די case נאכדעם מיר זעהן, כ'מיין מיר זעהן די גאנצע גמרא אויסווענדיג קודם. לאמיר זעהן די case. איתמר, קידשה אביה בדרך וקידשה עצמה בעיר והרי היא בוגרת. א טאטע און א טאכטער גייען אויפן וועג. אויפן וועג האט די טאטע מקבל געווען קידושין פאר די טאכטער. די פרוי קומט, זיי קומען אריין אין שטאט. יעצט, איך ווייס נישט צו זי איז אויפן וועג, די טאטע איז אויפן וועג. יעצט, צופרי האט די טאטע מקבל געווען קידושין פאר זיין טאכטער. יעצט. נאכמיטאג האט די טאכטער מקדש געווען קידושין פאר זיך אליינס, מקבל געווען קידושין פאר זיך אליינס, און יעצט איז מען בודק די פרוי, מען זעט אז זי איז אן adult, זי איז א בוגרת, יעצט ס'איז דא א קטנה, א נערה מיט א בוגרת, דריי stages פון development, א קטנה איז א קטנה, okay? נערה איז אינצווישן. א נערה, זי איז שוין אנגעהויבן, זי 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 האט שוין, זי האט שוין סימנים, זי האט שוין, זי איז שוין 12 יאר אלט אבער זי האט נאכנישט סימנים בוגרת, זי איז נישט אינגאנצן developed, איז דעמאלטס איז זי אינצווישן, א stage פון אינצווישן, דעמאלטס דעמאלטס קען די טאטע נאך מקבל זיין קידושין, איז א קטנה קען די טאטע מקבל זיין קידושין, א א פרוי וואס איז א עלטערע מיידל קען די טאטע זיכער נישט מקבל זיין קידושין, אינצווישן קען די טאטע נאך יא נעמען קידושין, יא דאס איז א נערה. okay? so די מיידל איז בעצם א נערה, דאס איז די מעשה. ס'איז דא דא א נערה וואס די טאטע האט מקבל געווען פאר איר קידושין. יעצט א שעה שפעטער האט זי מקבל געווען פאר זיך קידושין. און א שעה שפעטער זעה איך אז זי איז א בוגרת. וואס איז אונזער שאלה? אונזער שאלה איז ווען איז זי געווארן א בוגרת? איז זי געווארן אן adult נעכטן, און ממילא איר קידושין איז א גוטע קידושין ווייל איר טאטע האט שוין נישט געהאט קיין רעכט איר מקדש צו זיין, אדער זאג איך אז איר טאטע האט איר מקדש געווען אלס נערה, און אינצווישן איז זי געווארן אן adult און ממילא איר קידושין איז נישט קיין גוטע קידושין, נאר די טאטע'ס ווייל ווען די טאטע האט איר מקדש געווען איז זי געווארן א אשת איש און finish. אונזער שאלה דא איז, יעצט איז זי א בוגרת. ווען איז זי. איז גארנישט ווערט, ס'איז שטותים. וואס? לאמיר טרעפן, ערשטנס worst case scenario וואס איז געשען? איז די ביאה דאס, דאס איז נישט קיין גרויסע פראבלעם, אבער נארמאל ווען א טאטע טוהן אזא זאך וועט ער בודק זיין, מען וועט בודק זיין זען צו ס'איז א בוגרת אדער נישט, אבער וואס דא ער זעט זיך ער קען זיין אפילו נישט צוזאמען. יא, איז וואס איז דא געשען? די טאטע האט איר די טאטע איז איר מקדש ניין אזייגער צופרי, זי איז זיך מקדש פיר אזייגער נאכמיטאג, און זעקס אזייגער נאכמיטאג establish ט מען אז זי איז א בוגרת. so יעצט די שאלה איז, איז זי געווען א בוגרת ניין אזייגער צופרי ממילא טאטע'ס קידושין איז void, איז זי געווארן א בוגרת איינזע און ממילא איז די טאטע'ס קידושין גוט געווען און איר קידושין איז void? דאס איז אונזער שאלה. פיין. בעומק יותר וואס אונזער שאלה איז אזוי, און דאס גייט זיין די גאנצע שמועס, און איך וויל געבן דריי דוגמאות פאר דעם. איך גיי געבן דריי דוגמאות, נאכדעם וועט מען אלעס זען אין די גמרא אינעווייניג. okay? אונזער שאלה איז אזוי, ווען איך, ווען איך ווייס אז ס'איז דא, ווען ס'איז דא א א די מצב לאמיר זאגן פון א קטנה, פשט פון א נערה, דאס מיינט אז איך ווייס אז ס'איז דא א period וואס די טאכטער איז זיכער נישט קיין בוגרת, אונז אלע האבן געזען, יא, דריי חדשים צוריק איז זי זיכער נישט געווען קיין בוגרת, ס'איז די לעצטע מאל איינער געטשעקט, okay, זי איז זיכער נישט געווען קיין בוגרת. יעצט האט זיך די מצב געטוישט, וואס זאג איך? זאג איך נארמאל אז די מצב האט זיך געטוישט retroactively ביז די לעצטע point וואס איך האב געוואוסט אז נישט? אדער זאג איך אז אויב איך זע עס האב איך נאר א רעכט צו זאגן אז יעצט האט זיך די מצב געטוישט? למשל, ס'דא א מקווה, וואס די מקווה, מיינט יעדער איינער, איז א כשר'ע מקווה, מען טובל'ט דארט מענטשן, מען טובל'ט דארט כלים, וואס דו ווילסט, מען טובל'ט דארט כל מיני זאכן. יעצט מען טשעקט די מקווה, די מקווה איז פסול. פון ווען איז די מקווה פסול? איז זאג איך אז פון יעצט ביז די לעצטע מאל מען האט געטשעקט די מקווה איז אלעס retroactively למפרע טמא, מען דארף אלעס איבערטובל'ען ווייל די מקווה איז א פסול'ע מקווה, אדער זאג איך ניין, די מקווה האט א חזקה דכשרות, basically איך גיי, ס'איז דא צוויי conflicting חזקות, איינס הייסט א חזקה דמעיקרא, דאס מיינט די ערשטע חזקה, און איינס איז די חזקה דהשתא, די יעצטיגע חזקה, וואס איז שטערקער ווען די צוויי זאכן קאנפליקטן? זאג איך אז די חזקה דמעיקרא אז די מקווה איז א כשר'ע מקווה, און ממילא אלץ איז טהור ווילאנג עפעס גייט עס ארויסנעמען פון די חזקה, אדער זאג איך ניין, די מקווה זעהסט דאך אז ס'איז אז ס'איז אז ס'איז פסול, האסט קיין רעכט צו זאגן אז ס'איז געווען אז ס'איז געווען נישט פסול, חוץ פון די point דו האסט דו האסט בפירוש געזעהן. און ממילא דא עסטו apply ען די דין פון די מקווה אויף דא, עסטו זאגן אזוי, דער וואס וועט האלטן אז די מקווה איז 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 פסול, עט איך זאגן אז די פרוי איז א בוגרת. פארוואס? ווייל ער זאגט איך קוק יעצט און די מקווה איז יעצט פסול, די מיידל איז יעצט א בוגרת, איז היינט צופרי איז די קידושין נישט געווען קיין גוטע קידושין, היינט צופרי איז די מקווה נישט געווען קיין גוטע מקווה. okay? פיין. נאך א case. די צווייטע case איז, איינער האט תרומה. איינער האט, נישט תרומה, איינער האט א פאס וויין, האט הונדערט barrels פון וויין. הונדערט barrels פון וויין ליגן אזוי שיין אויף די shelves, יעצט ער וויל נישט גיין יעצט נעמען תרומה פון יעדע barrel אראפנעמען 2%. ס'איז סתם א hassle, ער וועט נישט קענען פארקויפן נארמאל. ס'קומט נישט אריין, איז וואס טוט ער? ער האט איין פאס, א גרויסע ריזיגע פאס פון 100 ליטער, און ער נעמט אראפ פאר יעדע פאס נעמט ער אראפ 2%, יעדע מאל ווען א פאס ווערט גרייט, זאגט ער okay, 2% פון די פאס זאל זיין פאר דעם. ער האלט אין איין נעמט תרומה און ער שרייבט אראפ אויף די פאס אז דא נאך דא געבליבן 20%, 10%, ער האלט אין איין האלט א חשבון וויפיל חולין ס'נאך דא אין די פאס. פיין, זייער גוט. יעצט, ער טשעקט די פאס, עס איז חומץ, עס איז געווארן וויניגער. יעצט מען קען נישט נעמען תרומה פון חומץ אויף יין, ס'איז צוויי אנדערע מינים, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. so יעצט, די שאלה איז אזוי, ווען איז די פאס געווארן וויניגער? אויב די פאס איז וויניגער פון די לעצטע מאל כ'האב געטשעקט, לעצטע מאל כ'האב געטשעקט איז געווען א חודש צוריק, איז אלע זאכן וואס כ'האב גענומען פון דעמאלטס ביז יעצט וואלט געדארפט זיין טבל, דארף מען נאכאמאל נעמען תרומה פון אלע זאכן. אדער קען איך זאגן ניין, ס'איז חומץ לפנינו, ס'איז יעצט חומץ, ס'איז געווארן יעצט חומץ און אלעס וואס כ'האב גענומען ביז יעצט איז גוט. דאס איז די צווייטע case. די דריטע case איז, ס'איז דא א הלכה ביי א ביי א די הלכה איז ביי ירושה גייט אזוי, א ס'איז דא א special דין, א דין דרבנן, אז א א מענטש וואס ליגט אויף זיין טויט בעט קען אוועק געבן זיינע נכסים אן א קנין. ער דארף נישט גיין מיט נארמאל דארף א מענטש מאכן א קנין. right דו ווילסט אוועק געבן, ווילסט אוועק געבן דיין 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 זייגער, דארפסט מאכן א קנין. קען נישט אן א קנין, נישט זאגן מיין זייגער זאל גיין צו יענעם, קיינער קער נישט וואס דו זאגסט, דו קענסט אוועק געבן דיינע זאכן. איינער וואס ליגט אויף זיין טויט בעט קען מאכן, נישט מ'גייט מאכן קנינים דא וועט זיך גארנישט ענדיגן, מ'דארף נישט קיין שום קנינים. אויב דאס איז בתנאי ער גיבט אוועק אלע זיינע נכסים, ווייל אויב נישט מיינט עס אז ער פלאנט נאך צו לעבן. אויב איינער פלאנט צו שטארבן קען ער אוועקגעבן אלעס וואס ער וויל, הונדערט, ער קען געבן א גאנצע list, דאס זאל גיין צו יענעם, דאס זאל גיין צו יענעם, דאס זאל גיין צו יענעם, מ'דארף נישט קיין קנין. פיין. א מענטש האט אזוי געטון. ער האט אוועקגעגעבן די קאר פאר יענעם, די הויז פאר יענעם, און די זייגער פאר יענעם, און ער האט אלעס אוועקגעגעבן. וואס איז געשען? ער האט געלעבט. איז איז די הלכה איז אז ס'ווערט בטל אלע מתנות. okay? פיין. ער זאגט אז ער איז געווען, so אונז האמיר עדים דא וואס זאגן אז ער האט אוועק געגעבן, די עדים געבן א גאנצע רשימה, און די אלע מענטשן, יענער האט שוין גענומען די זייגער, יענער האט שוין גענומען די הויז, יענער האט שוין גענומען די קאר, ער דרייווט זיך אין די קאר און ער זעט מעשה בא הרוג ברגליו, און ס'איז צרות. איז גייען מיר אין בית דין, וואס איז די מחלוקת דא? וואס איז די דין תורה? ער טענה'ט, ביסט קיינמאל נישט געווען קראנק, דו האסט מיך אוועק געגעבן די קאר, ביסט געווען געזונט ווי א בער, האסט געמאכט א נארמאלע קנין, און נישט דא אזוי, יעצט האסטו אפגעמאכט אז דו ביסט נעכטן געווען קראנק, ס'הייבט זיך נישט אן. ער זאגט, איך בין נעכטן געווען קראנק, און ממילא אויב איך בין נעכטן געווען קראנק, איז די מתנה א מתנת שכיב מרע, מתנת שכיב מרע ווערט בטל ווען א מענטש ווערט געזונט, יא איינער געבט אוועק זיינע נכסים ווייל ער מיינט ער גייט שטארבן, איז זיכער איז נאר אויף די premise אז ער גייט שטארבן, אויב ער גייט נישט שטארבן, ער וויל נישט אוועקגעבן זיין הויז, און ממילא וואס די שאלה דא איז, איז די פאקט אז ער איז יעצט געזונט מיינט אז ער איז נעכטן געווען געזונט? אדער קען ער זאגן אז ער איז געווען קראנק? קוק איך אן די חזקה פון די געלט אז די געלט איז זיין געלט, און ממילא זאג איך אז איך זאל אים גלייבן אז ער איז געווען קראנק, ווייל איך לאז די געלט אין זיין חזקה, אדער קוק איך אן די חזקה פון יעצט, ער איז יעצט געזונט און נעכטן געווען געזונט. איז ווייטער די אלע דריי cases איז דא א יעצטיגע מצב, די יעצטיגע מצב וועט זאגן אז די מענטש איז יעצט געזונט און נעכטן געווען געזונט און ממילא די קאר בלייבט ביי די מקבל מתנה. אויב די מקווה איז יעצט פסול איז עס נעכטן געווען פסול איז עס טמא. אויב די מיידל איז א בוגרת איז זי נעכטן געווען א בוגרת און ממילא די טאטע'ס קידושין איז נישט קיין קידושין. דאס איז אלץ איין צד. די אנדערע צד איז ניין צו זאגן אז איך ווייס אז די מיידל איז געווען געווען א נערה originally. האסט קיין רעכט איז ממילא זי איז א בוגרת איז זי יעצט געווארן א בוגרת. די מקווה היות ס'איז originally געווען כשר זאג איך אז ס'איז יעצט געווארן פסול, און דער מענטש, איך ווייס אז די געלט באלאנגט פאר אים, און ממילא היות די קאר ביז נעכטן האט באלאנגט פאר אים, זאג איך אז ס'איז געווען א שכיב מרע, און די געלט איז ווייטער ביי אים. איז די גאנצע קאנפליקט גייט זעהן, איז דאס גייען מיר זעהן אין די גאנצע גמרא, אויב איצט קוקט מען אן די חזקה דמעיקרא, אדער איצט קוקט מען אן די חזקה דהשתא. לאמיר זעהן. איתמר קידשה אביה בדרך וקידשה עצמה בעיר. והרי היא בוגרת, און זי איז יעצט א בוגרת, רב אמר הרי בוגרת לפנינו, זי איז יעצט א בוגרת און ממילא זאג איך אז די טאטע'ס קידושין איז נישט קיין קידושין נאר איר קידושין איז א קידושין, שמואל אמר ניין חיישינן לקידושי שניהם, איך דארף חושש זיין פאר ביידע. פארוואס? ווייל איך ווייס נישט ווען זי איז געווארן א בוגרת, ס'קען טאקע זיין אז זי איז געווען א בוגרת היינט צופרי אויכעט, אבער ס'קען זיין אויך אז נישט, ס'קען זיין זי איז געווארן א בוגרת אינצווישן, so איך דארף חושש זיין פאר ביידע. זאג מיר אימת, ווען רעדט מען דא? אילימא בתוך ששה, מ'רעדט דא אין די 6 חדשים אינצווישן ווען זי איז א נערה און א בוגרת, בהא נימא רב הרי בוגרת לפנינו. עס איז נישט מסתבר אז אין די 6 חדשים וואלט איך געזאגט, אה, אויב זי איז א בוגרת יעצט, איז געווען א בוגרת היינט צופרי. יעדער ווייסט אז יעצט expect ן אונז, די זאך טוישט זיך יעצט. און ממילא, יעצט איז נישט קיין ראיה אויף היינט צופרי. ווייל יעדער איינער ווייסט, דאס איז א זאך וואס עפעס וואס טוישט זיך כסדר, קענסטו נישט זאגן אויב ס'איז געווען אזוי, א מקווה איז געמאכט צו בלייבן. א מקווה האט זיך געטוישט איז דא דא א פראבלעם. א א א. א וויין איז געמאכט צו זיין וויין, קען זיין דורכאויס א ריזיגע לאנגע צייט וועט זיך עס טוישן, אבער עפעס וואס איך ווייס any day גייט זיך טוישן קען איך נישט זאגן וועגן ס'איז יעצט איז אזוי היינט צופרי אויך, נישט קיין שום ראיה, אונז ווייסן אז it's expecting change. השתא דבגרה, אלא לאחר שישה. אויב מען רעדט לאחר שישה וואס זי איז שוין ממש א בוגרת, איז נימא שמואל, דבעא נימא שמואל חידושא איש לשניים, זי איז דאך א בוגרת. והאמר שמואל אין בין נערות לבגרות אלא שישה חדשים בלבד, און ממילא נאך 6 חדשים איז זיכער איז זי א בוגרת, וואס דארף מען טראכטן בכלל אז זי איז נישט קיין בוגרת? גמרא לא צריכא דקידש ביה מדמשלים שישה. אונזער case דא איז די טאג וואס זי איז וואס זי ווערט א בוגרת, די טאג וואס זי וואס ענדיגט זיך די 6 חדשים. די שאלה איז ווען ס'איז געשען. רב אמר הרי בוגרת לפנינו. זי איז יעצט א בוגרת, און ממילא מיט די השתא בוגרת ביסטו אפילו נאך א בוגרת. שמואל אמר ניין. איז ממילא, וואס זאגט שמואל? זי איז למעשה אין front פון אונז א בוגרת. ממילא איך ווייס אז היינט איז זי געמאכט, היינט איז איר טאג. אויב היינט איז איר טאג, זאג איך אז ס'איז געשען. אויב איך האב עס יעצט established, זאג איך אז ס'איז געשען. איך האב נישט קיין רעכט צו זאגן אז at any point היינט איז עס נישט געווען. איז די ערשטע מינוט אין טאג איז זי געווארן א בוגרת. שמואל אמר ניין, השתא דאייתי סימנים, איך האב עס יעצט געזען. אין אנדערע ווערטער, רב זאגט, היות איך זע יעצט איז אזוי די מצב, זאג איך, ווי לאנג צוריק איך קען legitimately אזוי זאגן גיי איך עס צוריק נעמען, און שמואל זאגט אז נישט, פרעגט די גמרא אויף שמואל, שמואל מאי שנא במקווה דתנן, מקווה שנמדד ונמצא חסר, מען האט געמאסטן א מקווה און מען האט געזען אז עס איז נישט קיין כשר'ע מקווה, איז די הלכה איז כל טהרה שנעשו על גביו למפרע, אלע טהרות וואס זענען געווארן אויף דעם זאג איך אז למפרע בין ברשות היחיד בין ברשות הרבים, מען וועט באלד זען די חילוק צווישן א רשות יחיד און רשות הרבים אז ספק טומאה ברשות היחיד איז טמא, ספק טומאה ברשות הרבים איז טהור. אבער נישט קיין חילוק דא יעצט, סיי רשות יחיד סיי רשות הרבים, דא איז נישטא קיין ספק, דאס איז די point. ווען איך זאג סיי רשות יחיד סיי רשות הרבים מיינט אז דא איז נישטא קיין ספק. בין ברשות יחיד בין ברשות הרבים טמאות, ס'איז טמא. כלומר, אז איך זאג אויב ס'איז יעצט טמא איז עס נעכטן געווען טמא, איז געווען 2 טעג צוריק טמא, ס'איז א טמא'נע פסול'ע מקווה. אויב ס'איז א פסול'ע מקווה, זאג איך אז וואס איך זע יעצט איז געווען פריער, ביז ווי לאנג איך ווייס נישט אנדערש, איז דאס ממש ווי רב, וואס רב זאגט הרי בוגרת לפנינו. אויב ס'איז יעצט א בוגרת, איז געווען א בוגרת היינט צופרי, איז דאך ממש די זעלבע case. זאגט שמואל ניין, שאני התם דאיכא למימר, העמד טמא על חזקתו. דארט איז דא צוויי זאכן. דארט נישט נאר די מקווה איז יעצט א פסול'ע מקווה, די מענטש וואס גייט אריין אין די מקווה האט אויך א חזקה אז ער איז טמא. meaning דא קומט אן א מענטש וואס איז בחזקת טמא, און ער גייט אריין אין א מקווה וואס איז חסר לפנינו. די צוויי זאכן איז למעשה, איז די צוויי זאכן צוזאמען, זאג איך אז דער מענטש, היות ער איז שוין טמא, ער קומט אן מיט baggage, אז ער איז טמא, איז די מקווה וואס האט דא א פראבלעם פון חסר לפנינו, גייט אים נישט ארויסנעמען פון דער חזקת טומאה. איז זאגט מיר שאני התם דאיכא למימר טמא על חזקתו, ואימא לא טבל, און ממילא האט זיך קיינמאל נישט גע'טובל'ט, זאגט מיר אדרבה, העמד מקווה על חזקתו ואימא לא חסר, ביסט גערעכט דער מענטש האט א חזקה אז ער איז טמא, אבער די מקווה האט אויך א חזקה אז עס איז א כשר'ע מקווה, אונז האבן געמאסטן די מקווה 7 חדשים צוריק, די רב איז געווען דא די משגיח, און ער האט געזאגט אז די מקווה איז כשר, אין הכי נמי יעצט זאגסטו אז נישט, אבער פארוואס זאל, איז אזוי ווי דו קענסט אנקוקן די חזקה פון די מענטש אז ער איז טמא, קענסטו אנקוקן די חזקה פון די מקווה אז די מקווה איז א כשר'ע מקווה. זאגט די גמרא, דו קענסט נישט זאגן אז דו זאלסט אנקוקן די חזקה פון די מקווה, הרי חסר לפניך. ס'איז דאך, דו זעסט דאך אז ס'איז חסר. דו זעסט אז די אז די מקווה איז חסר. אזוי איז איז אזוי זאגט שמואל צוריק. שמואל זאגט אז דו ווילסט זאגן אז די מקווה, שמואל זאגט אז די סיבה פארוואס ביי מקווה זאג איך נישט אז איך גיי מיט די חזקה פון די מקווה איז ווייל ס'איז חסר לפניך, און ממילא קענסטו נישט זאגן העמד המקווה על חזקתו. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, ביי בוגרת האסטו נישט די פראבלעם, ביי בוגרת זאגסטו ביסט חושש פאר ביידע קידושין, דא איז אויך בוגרת לפניך. שמואל איז נישט חושש אויף בוגרת. וואס? ניין, ביסט גערעכט, אבער שמואל זאגט די סברה, לאמיך ענדיגן די שמועס, איך וועל זאגן די שמועס דא. המועד אמר ר' זמיר השתא דבגרה, זמיר התם נמי השתא דחסר, התם תד לריסא הכא חד לריסא. וואס גייט, די conversation מיט שמואל איז אזוי, יעצט פרעגן מיר שמואל, א מיידל, לאמיר לאמיר עס אוועקשטעלן, א מיידל וואס איז געווארן, וואס איך זע יעצט איז א בוגרת, זאגט שמואל, איך זאג נישט אז וועגן זי איז א בוגרת איז געווען היינט 9 צופרי א בוגרת, היינט צופרי איז זי געווען א נערה. זאג איך שמואל, ביי מקווה די הלכה איז נישט אזוי, ביי מקווה די הלכה איז אפילו נישט קיין ספק, ווייל ביי מקווה איז אז retroactively, לאמיר זאגן פאר א חודש, זאג איך אז די מצב פון יעצט project איך אויף פריער, right? אזוי זאג איך פאר שמואל, ממילא פארוואס זאגסטו נישט די זעלבע זאך ביי א בוגרת? זאגט שמואל, א מקווה איז אנדערש, א מקווה האט דער מענטש אויך, נישט נאר די מקווה איז פסול לפניך, נאר דער מענטש האט אויך א חזקת טומאה. יא, דער מענטש גייט אריין אין די מקווה האט א חזקת טומאה, און ממילא וועגן דעם זאג איך, ס'איז נישט וועגן די מקווה, לאז אפ די מקווה אין די זייט, ס'האט מיט די חזקת טומאה פון די מענטש, איך קוק, ס'איז נישט ווייל איך זאג הרי חסר לפניך, ניין, איך זאג ווייל ס'איז א חזקת טומאה. זאגט די גמרא, אה, אויב אזוי איז די מקווה האט אויך א חזקת, די מקווה האט למעשה, ס'איז נישט נאר אלס די חזקת טומאה פון די מענטש, ס'מוז זיין אז אז איך גיי דא צו אלס די מקווה, ווייל די מקווה בעצם, ווייל ווייל ס'איז דא דא א קאנפליקט, די מקווה האט א חזקת כשרות. טראכט אריין, וואס די גמרא trying to get at? די גמרא וויל שמואל זאל שולל זיין די חזקה פון די כשרות אין די מקווה וועגן ס'איז יעצט נישט קיין כשר'ע מקווה, דאס וויל שמואל. די שמואל, די right וואס דאס איז די equivalent פון שולל זיין די די נערה status פון די מיידל based אויף איר יעצטיגע חזקה די בגרות. דאס וויל די גמרא corner ען שמואל. די גמרא זאגט אזוי, די גמרא פרעגט אויף שמואל פארוואס איז די מקווה פסול? פארוואס איז אלעס טמא? זאגט שמואל, נישט וועגן די מקווה, וועגן די מענטש. די מענטש, די מענטש האט א חזקה, אין אנדערע ווערטער דא די נערה האט נישט קיין חזקה, פארקערט די נערה דא האט א חזקה פון נערות. יא, איז די גמרא פרעגט שמואל, דו זאגסט אז א מיידל וואס איז יעצט א בוגרת, זאג איך אז ביז יעצט איז זי געווען א נערה, זעסט דאך ביי א מקווה איז אלעס טמא, איך קוק יא, איך זאג יא אז די יעצטיגע מצב איז געווען פריער, זאגט שמואל ניין, דארט איז דא די מענטש, די מענטש האט אויך א חזקת טומאה, פיין, זאגט די גמרא, אבער למעשה די מקווה האט א חזקת כשרות. די מקווה האט א חזקת כשרות. על כרחך מוזטו זאגן אז איך פסל די מקווה. זאגט שמואל אין הכי נמי, דא סוף כל סוף איך זעה די מקווה איז פסול, ממילא זאג איך אז איך קען נישט נוצן די חזקת כשרות פון די מקווה. זאגט די גמרא אויף שמואל אויך די זעלבע זאך ביי א נערה, דו זעסט דא אז זי איז א בוגרת און ממילא דו קענסט נישט נוצן די חזקה פון די מענטש פון פריער. דאס איז די point. אונז ווייסן ביי ביידע cases אז די מענטש די מיידל איז אמאל געווען א נערה, אונז ווייסן ביי די אנדערע case אז די מקווה איז אמאל געווען כשר. די מציאות הדברים איז אז איך זעה ביי א מקווה אז איך קען נישט נוצן די חזקת כשרות פון די מקווה ווייל חסר לפנינו. איז אויב אזוי זאלסטו נישט קענען נוצן די חזקה פון א בוגרת ווייל פון א נערה אז זי איז אמאל געווען א נערה ווייל בוגרת לפנינו. זאגט שמואל גערעכט, אבער ביי א מקווה איז דא צוויי חסרונות, ס'איז דא דא צוויי זאכן וואס זענען מסייע צו זאגן די מקווה איז פסול, A דער מענטש איז א טמא'נער מענטש, די כלי איז א טמא'נע כלי, און B ס'איז חסר לפנינו. איז האסטו סיי א חזקה וואס פון יעצט, און סיי א חזקה דמעיקרא, וואס ביידע זאגן דיך אז דער מענטש איז יעצט טמא. ביי א נערה איז פארקערט, איז דא איין חזקה פון וואס זאגט אז זי איז א נערה, און איין חזקה וואס זאגט איז דאס איז נישט גענוג, איך גיי נישט זאגן אז איך project די situation אויף פריער. יא, אין אנדערע דא דא צוויי חזקות, סיי די מענטש איז טמא און סיי די מקווה איז יעצט פסול, און דא ביי ביי קידושין איז פארקערט, איך ווייס אז זי איז געווען א נערה, so איז דא דא א קאנפליקט פון די יעצטיגע situation מיט די פריערדיגע situation, און ממילא איך ווייס נישט וועלכע צו טון קודם, בין איך חושש פאר ביידע. פיין, דאס איז די ערשטע הלכה. ושמואל מאי שנא מחבית? וואס איז אנדערש ווי די דין פון חבית? דתניא היה בודק את החבית להפריש עליה תרומה והולך, ער פלעגט אלץ נעמען פון איין חבית תרומה ואחר כך נמצא חומץ, איז כל ג' ימים, לאמיר זאגן ס'מיינט די לעצטע דריי טעג, ודאי. די לעצטע דריי טעג איז עס חומץ ודאי, נישט קיין שאלה. עפעס taste נישט חומץ אויב ס'איז יעצט געווארן די מינוט ס'מיינט די process האט זיך אנגעהויבן פארדארבן איז די לעצטע דריי טעג איז וודאי חומץ מכאן ואילך ספק מכאן ואילך איז א ספק. מכאן ואילך מיינט צוריקוועגס. צוריקצווועגס איז א ספק. ורמינן און די גמרא פרעגט יא דאס איז אלץ part פון די קשיא. ורמינן חבית אמקווה און ס'איז דא א אלטע סתירה פון חבית אמקווה פארוואס ווייל ביי מקווה זעהסטו אז ס'איז נישט קיין ספק. יא, אונז האבן געזען בין ברשות יחיד בין ברשות הרבים, ווען ס'וואלט געווען א ספק וואלט ברשות הרבים געווען טהור און ברשות יחיד וואלט געווען טמא, יא? איז ביי איז אונז האבן געזען ביי מקווה אז ס'איז נישט קיין ספק אפילו, איז פארוואס דא ביי חבית זאגסטו ס'איז א ספק, פארוואס ביי מקווה איז נישט קיין ספק? ורמינן חבית אמקווה, מאי שנא דהכא ודאי, מאי שנא דהכא ספק, אמר ר' חנינא מסורא, מאן תנא חבית ר' שמעון היא, דלגבי מקווה נמי ספיקא משוי. אז ס'איז דא א דיעה וואס זאגט אז ס'איז א ספק אפילו דארט אויך אין די תניא, כל טהרות שנעשו על גביו למפרע בין ברשות בין ברשות הרבים טמאות אזוי האבן אונז געלערנט פריער אין די ברייתא, רבי שמעון אומר ברשות הרבים טהורות ברשות יחיד תולין אז ס'איז א ספק. אבל לרבנן, אבער ביי די רבנן וואלט וואס האלטן ביי מקווה אז ס'איז נישט קיין ספק ווייל איך זאג אז די חזקה אז מיט די השתא פסול איז די מקווה נעכטן אויך געווען פסול זאג איך מיט די השתא חומץ איז חומץ ווי לאנג איך ווייס אז ס'איז נישט געווען יין. ביז די לעצטע מאל דו האסט גע taste ט לרבנן איז טבל למפרע. עס קומט אויס אז ס'איז דא דא נישט נאר די דין ביי מקווה, איז קען מען נישט זאגן רבי שמעון, מ'גייט נישט זאגן רבי שמואל גייט לויט רבי שמעון, ווייל he shooting himself in the foot, וועגן דעם איז די הלכה נישט ווי אים. איז ממילא איז איז לויט די רבנן איז די הלכה סיי ביי חבית סיי ביי מקווה אז אויב ס'איז יעצט חומץ איז עס געווען חומץ פאר די לעצטע דריי חדשים איז געווען חומץ, און אלעס וואס דו האסט געטון די לעצטע דריי חדשים איז געווען חומץ, ס'איז אפילו נישט קיין ספק, ס'איז חומץ, ס'איז טבל, ס'איז גארנישט ווערט. פארוואס? ווייל איך זאג אויב ס'איז יעצט חומץ, איז עס נעכטן געווען חומץ, איז געווען חומץ ווילאנג דו האסט געזען אז ס'איז נישט חומץ. און די זעלבע זאך איז ביי מקווה, אויב ס'איז חסר לפנינו, איז עס חסר ווילאנג דו ווייסט אז ס'איז נישט געווען חסר. און דאס איז נישט ווי שמואל, ווייל שמואל זאגט אז, איך זאג נישט אז אויב זי איז יעצט א בוגרת איז געווען היינט צופרי א בוגרת, איך זאג אז זי איז געווארן א בוגרת אין נאכמיטאג. איז דאס איז אבער איז די קשיא אויף מקווה האט מען שוין פארענטפערט, א מקווה אז שמואל האט אונז געזאגט אז א מקווה האט האט צוויי חסרונות, סיי דער מענטש וואס גייט אריין אין די מקווה איז טמא, און סיי די מקווה איז חסר לפנינו, משא כ א נערה האט נאר איינע פון די חסרונות אז עס איז נאר בוגרת לפנינו. שמואל גייט ענטפערן די זעלבע תירוץ אויף חבית אויך. זאגט די גמרא שאני התם דאיכא למימר העמד טבל על חזקתו. זאגט זאגט די גמרא זאגט שמואל דו ווייסט פארוואס דארט איז אלעס טבל? דו ווייסט פארוואס דארט זאג איך אז די וויין איז חומץ? ווייל ס'אלץ אלץ הייבט זיך אן ביי טבל, ס'אלץ האט א חזקה פון טבל. איז זאגט די גמרא אה ואימא לא און ממילא ואימא לא ניתן, זאגט די גמרא אדרבה העמד יין על חזקתו ואימא לא החמיץ, זאג אז די וויין איז גוטע וויין, דו האסט דאך געטשעקט אז די וויין איז גוטע וויין, אלא מאי מוזטו זאגן הרי החמיץ לפניך זעסט אז ס'איז חומץ, הכא נמי הרי בוגרת לפנינו. סאו וועסטו זאגן השתא דבגר, זאגט מען השתא נמי החמיץ החמיץ. meaning דו קענסט נעמען די logic אויף ביידע וועגן, און על כרחך דו קענסט נישט, ווייל דו ביסט אויך מודה צו מיך אז די רבנן האלטן אז אויב ס'איז יעצט חומץ איז עס חומץ פאר די לעצטע דריי חדשים. איז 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 אויב איז איז זעסטו איז זעסטו פון דא אז ס'איז בוגרת לפניך, איז עס בוגרת די לעצטע ווי לאנג דו קענסט legally זאגן אז זי איז א בוגרת. איז זאגט שמואל ניין, התם תרתי לרישא הכא לרישא דיקא. ווייטער, ביי סיי מקווה און סיי און סיי וויין, איז די חזקה איז אז ס'איז טבל. די חזקה איז אז די מענטש איז טמא. עס איז דא איז כדי יעצט צו זאגן אז ס'איז טמא און טבל האב איך צוויי סיבות. איינס איז לפנינו, ס'איז חומץ לפנינו, ס'איז מקווה חסרה לפנינו. סיי זיי האבן זיך אנגעהויבן טמא, די מענטש האט זיך אנגעהויבן טמא, די וויין האט זיך, wow, okay מ'גייט שוין ענדיגן, און די וויין האט זיך אנגעהויבן אלס אלס טבל, און ממילא די ספק מקווה קען נישט ארויסנעמען די וודאי טומאה וודאי טבל פון זיין חזקה, ממילא גייט ווייטער בלייבן נישט, וועגן דעם זאג איך ביי די case אז איך נוץ נישט די חזקה די, אז איך נוץ יא די חזקה דהשתא, משא כ ביי א בוגרת וואס זי האט נאר איין חזקה, זי איז יעצט א בוגרת, נעכטן איז זי זעכער געווען א נערה, כ'האב נישט קיין שום סיבה צו טוישן די חזקה על הספק. נימוק את הנאה. מי מוציא מיד מי ווען ס'איז דא דא א דין תורה, ווען ס'איז דא דא א דין תורה, עס גייט נישט נעמען לאנג, ווען ס'איז דא דא א דין תורה פון די מקבל מתנה מיט די נותן מתנה, מי מוציא מיד מי, איז הוא מוציא מידם, דער נותן מתנה, דער שכיב מרע, איז מוציא מידם בלא ראיה, אפילו אן א ראיה, ער זאגט איך בין געווען א שכיב מרע איך בין געזונט, והן אין מוציאין מידו בלא ראיה, זיי מוזן האבן א ראיה אז ער איז געווען א בריא און ער האט געגעבן די מתנה מיט א קנין און ממילא קען ער עס נישט יעצט צוריק ציען. דברי רבי יעקב, רבי נתן זאגט פארקערט, אם בריא, אויב איז ער יעצט געזונט, עליו להביא ראיה שהיה שכיב מרע. ואם שכיב מרע, אויב איז ער יעצט א שכיב מרע, עליהם להביא ראיה שבריא היה. לכאורה דאס איז ממש הערה, דאס איז ממש די זעלבע זאך. נימא רב דאמר כרבי נתן שמואל דאמר כרבי יעקב. ער זאגט אז איך קוק אויף יעצט, רבי נתן זאגט איך קוק אויף יעצט, און רבי יעקב זאגט ניין, איך קוק אויף וואס איז געווען פריער. רבי יעקב וועט מיר מער מברר זיין. אמר לך רב ניין, אנא דאמרי אפילו כרבי יעקב. רב וואס זאגט אז איך קוק אויף יעצט, ביי בוגרת, בוגרת לפנינו זאג איך אז היינט צופרי איז געווען א בוגרת מיט טאטעס קידושין דארף מען אפילו נישט חושש זיין, זאגט ניין איך וועל זאגן ביי שכיב מרע און איך זאגן ווי רבי יעקב אז אנא דאמרי אפילו כרבי יעקב עד כאן אמר רבי יעקב התם אז די אז איך קוק נישט אויף די יעצטיגע מצב איך קוק אז אז ער איז א בור אז ער איז געווען א שכיב מרע דאיכא למימר העמד ממון על חזקתו די געלט סוף כל סוף האט באלאנגט זיכער originally פאר די פאר די נותן. אבל הכא מי נימא העמד גוף על חזקתו. רב זאגט אזוי, די גוף טוישט זיך זיכער, כולי עלמא מודה די גוף איז אין א stage פון development, מען קען נישט שטעלן די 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 מיידל אויף any חזקה, ווייל זי האט נישט דא קיין חזקה, זי האט נישט קיין חזקה אז זי איז א נערה, וואס הייסט די חזקה זי איז א נערה, כולי עלמא מודה זי גייט יעצט אין די נעקסטע תקופה אדער אפילו היינט גייט זי ווערן א בוגרת, וואס איז מין חזקה דאס צו זאגן העמד גוף על חזקתו, מה שאין כן די געלט, די געלט איז כולי עלמא מודה די געלט איז געווען זיין געלט, און וועגן דעם זאג איך אז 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 איך קוק אוועק פון די חזקה דהשתא, ווייל די חזקה דהשתא דארט מיינט גארנישט אז יעצט געזונט. אבל הכא מי נימא העמד גוף על חזקתו, פיין, שמואל אמר אנא דאמרי אפילו ר' נתן, איך וואס איך זאג אז איך בין יא חושש אין צווישנדיגע מצב און איך קוק נישט אויף די יעצטיגע זאך, איז איך קען שטימען מיט ר' נתן וואס זאגט אז מען קוקט אויף די יעצטיגע מצב, אבער עד כאן דקאמר ר' נתן התם דכולי עלמא בחזקת בריאים קיימי. מאן דקא מפיק נפשיה מחזקה, הוה ליה לאתויי ראיה. אבל הכא מי קא מפיק נפשיה מחזקה דקמיה, ער זאגט אזוי, אז דער מענטש, דער מענטש, דעם, אז, אז דער מענטש איז יעצט א בריא. דער מענטש איז יעצט א בריא, יעצט רוב מענטשן זענען בריאים. רוב מענטשן זענען בריאים. און ממילא אויב דער מענטש וויל מוציא זיין פון אויב דער מענטש, בעצם זאגט שמואל אייביג האלט איך אז איך זאג נישט א חזקה דהשתא, אבער סוף כל סוף דער מענטש איז געזונט ווי א פערד, רוב מענטשן זענען געזונט, דו קומסט פארציילן א לאקשן אז נעכטן ביסטו געווען קראנק, פארוואס זאל איך דיך גלייבן? מאכט אייזן, ס'איז א אפגעפרעגטע זאך. די מיידל, again, ווייס איך אז זי איז דא אינצווישן, עס איז נישט דא דא קיין שום חזקה, עס איז דא פונקט אזויפיל מיידלעך וואס זענען נעכטן געווארן בוגרות ווי היינט ווי דריי טעג צוריק, ס'איז נישט דא קיין שום crowd וואס איך קען זאגן אז ער איז זיך מוציא פון, און וועגן דעם איז א מיידל זאגט אז זי איז יעצט געווארן א בוגרת, זאג איך בסדר זי איז געווארן א בוגרת דריי מינוט צוריק, אבער איינער וואס איז געזונט און ער זאגט נעכטן בין איך געווען קראנק, מאכט ער, וואס זאל איך אים גלייבן? און ממילא די פאקט אז ער איז יעצט געזונט איז מסייע צו זאגן אז ער איז נעכטן אויך געווען געזונט, ווייל רוב מענטשן זענען געזונט. איז ממילא נוצן חזקה דהשתא. לאמיר גיין ביז די משנה. פארוואס?